En gànz en schöne guete Abig wünsche mir dir. Es isch scho s'zweitletzte Türli vo dem Adventskalender in dem Jahr, wo du jetzt ufda hesch. Und hüt wenn mir dir hinter dem Türli öppis bsunders Schöns zeige. Mir wenn dir hüt nämlich zeige und verzähle, was an eim vo de schönste Täg in der Adventszit passiert isch. Uisi liebe Fründe, d'Amy, d'Junia und d'Janine, die händ eus nämlich iglade gha, wil sie für d'Lina Lu und mich e gànze wundervolli Überraschig vorbereitet gha händ. Und was für en Überraschig das gsi isch und wie euse wundervolli Tag bi de Amy, de Junia und de Janine ausgseh het, das chàsch du jetzte gseh. Bevor mir eus aber uf de Wäg gmacht händ, häm mir no en feine Salat und zwei Rüebli i uisi Täsche ipackt. Es Wienachtsgschenk für die beide Chüngeli, wo bi de Amy, de Junia und de Janine wohnet. Lina Lu, da simmer. Jetzt tü mir grad lüte, mir sind da nämlich bei der Amy, der Junia und der Janine angekommen. Sie haben ja für euch heute eine Überraschung parat gemacht und euch und mich eingeladen. Jetzt bin ich auch gespannt. Willst du grad lüte, Tabo? Hm? Weißt was, Tabo? Ich kann dir helfen. Ich ha die längere Bei, dann komm ich besser an die Leute ane. Hey, hoi zusammen, schön sind ihr schon da. Ja, hallo. Kommt noch rein. Dann zeigen wir euch ganz Überraschung. Die Kinder sind schon ganz aufgeregt, um euch alles zu Hallo zeigen. Tabo, hallo Lina Lu. Hallo Tina. Kommt rein. Tabo, Lina Lu, ich hab gehört, ihr hättet so gern Schnee. Schau mal. Weil draussen liegen so Schnee habt, haben wir euch Schnee gemacht. Was? Richtiger Schnee? Für uns? Also, nicht ganz richtiger, aber Schnee, wo aussieht fast wie Schnee. Hä? Darf man da reingehen, Junia? Ja sicher, er ist ja für euch. Oh, so schön. Komm, Lina Lu, wir probieren den Schnee grad aus. Wenn man sich in dem... Oh, jetzt ist ihm noch der Hut runtergefallen. Entschuldigung, Schneemann. Ob man sich in dem... Oh, jetzt ist ihm noch der Kopf runtergefallen. Entschuldigung, Schneemann. Ich komm jetzt einfach in den Schnee rein. Ja, juhui! Oh, cool. Gell, Tabo, ist cool. Oh, ist das schön, Junia, so lässig. Oh, und das knirscht ja wie richtiger Schnee. Und ist genauso weich. Oh, herrlich, ich habe so gewartet, dass es endlich einmal Schnee gibt. Juhui! Oh, Lina Lu. Oh, oder Amy, wer hat denn wollen mir angeschossen? Oh. Juhui! Das ist ja so toll! Oh je, wie das macht so Spaß in dem herrlichen Schnee! Juhui! So eine schöne Überraschung! Einfach so wundervoll! Tabo, ich habe noch eine Überraschung für dich. Schau mal. Oh, nochmal eine! Oh, noch ein Schlitten geht's jetzt noch! Hoi, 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 so viele Überraschungen! Darfst du noch drauf? Ich kann auch Lina Lu drauf. Ja, ich glaub, die ist grad ein bisschen müde geworden. Die muss schon go schlitteln. Oh, sie kann mich sogar... Ja ziehen. Oh ja, sie zieht mich sogar. Juhui, Schlitteln im Schnee. Das ist ja noch besser als Schlitteln auf dem Gras. Ui, ui, ui. Jetzt der Schlitten wieder weg. Du, Junia, Amy und alle Freunde, das ist jetzt so schön gsi in dem Schnee rein. Ich habe so viel Glück in meinem Herz. Ich würde das Glück so gern mit allen teilen. Juhui, wie könnte ich das echt machen? Hey Tabo, wir haben eine Idee. Ja, wir könnten Glückstaler basteln. Ja, das ist so eine gute Idee. Oh ja, so eine gute Idee. Komm, wir legen alle miteinander grad los. Okay, wir holen die Sachen. Wir holen die Sachen. So, Junia, du treist mich, gell? Jetzt gehen wir die Glückstaler verteilen. Ich freue mich schon so. Juhui! Und du treist mich, Amy, gell? Jetzt gehen wir los. Ich für mich glaube, ins Altersheim, dort hat sicher viele Leute, die können Freude bringen können. Oh, Junia, warte mal. Wir können doch einen Glückstaler unter das Auto klemmen. Gute Idee, aber. Ist so gut, aber. Sehr gut. Lina Lu, ich tu meinen Glückstaler an den Bankomat. Oh, das ist aber eine lustige Idee. Stopp, Amy! Schau, da ist ein Töff. Da ist sicher der Besitzer gerade am Posten. Komm, wir stecken doch den Glückstaler dort gerade in den Helm hinein. Oh ja, das ist eine gute Idee. Prima! Da wird sich aber der Besitzer vom Töff freuen, wenn er den Glückstaler sieht. Ja, ganz sicher. Glück verschenken macht so Freude. Komm, wir gehen an den Bahnhof runter. Gute Idee. Juhui! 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 Hoho, juhe! Da, wo ich das sehe, in der Automat, vielleicht findet es da ein paar Leute. Oh, das ist eine gute Idee, Junia. Der Busfahrer macht gerade Pause. Ich lege ihm doch meinen Glückstaler gerade auf den Sitz. Nach dem Glückstaler verteilen haben wir alle nochmal in die schöne, gemütliche Stube von der Junia, der Amy und der Janine dürfen. Dort sind wir ein bisschen auf dem Sofa gehöckelt und haben uns ausgeruht. Da ist der Amy plötzlich etwas in den Sinn gekommen. Ich habe gerade gemerkt, wir haben ja so viel Glückstaler verschenkt. Jetzt haben wir ganz vergessen, eure Überraschung den Hasen zu bringen. Die haben ja auch ein bisschen Glück. Und jetzt haben wir ja auch ein paar Gutzlis gegessen und so. Ja, da könnte Hasen auch mal ein Rüebli haben. Weil eigentlich sind Rüebli, Äpfel und Getreide für die Hasen wie Süßigkeiten und Kuchen. Aber in der Weihnachtszeit gibt es auch mal eine Ausnahme. Ja, komm, wir gehen gerade raus. Hallo. Hola. Guti, guti. Nach dem wundervollen Tag, wo wir bei der Junia, der Amy und der Janine haben dürfen verbringen und diesen zauberhaften, spannenden Erlebnis, sind der Tabo und Lina Lu so müde gsi, dass sie grad auf dem schönen Sofa eingeschlafen sind bei der Janine und der Amy und der Junia dihei. Darum haben sie nicht gar nicht mehr können Tschüss sagen und wollen das jetzt nachholen. Und auch dir, wo du jetzt grad zuschaust, noch ganz einen schönen Abend und eine frohe Nacht vor der Weihnachten wünschen. Tschüss alle miteinander und ganz einen herrlichen, zauberhaften Abend. Und Amy, Junia und Janine, vielen Dank für die wundervollen Überraschungen und Momente und Geschenke. Und euch auch noch ein herzliches Tschüss. Tschüss! Tschüss miteinander. Gute Nacht, eine wundervolle Nacht und Junia, Janine und Amy, vielen Dank für alles. Es ist einfach so ein ganzen, ganzen, so ein ganz, ganz, ein herrlich besonderer, wundervoller, einfach magisch, zauberhaft, herzlich, einfach ein so ein schönster Tag gsi bei euch. Danke vielmal und tschüss, tschüss miteinander. Bis morgen. Tschüss miteinander. Und wir sehen uns morgen Abend noch hinter dem letzten 24. Weihnachtstürli. Wenn du übrigens über die Weihnachtstage auch mit deinen Freunden ein bisschen im Schnee spielen ohne dass es nass und kalt ist, dann haben wir dein Rezept für den Zauberüberraschungsschnee, den Junia und Amy für den Tabo und Lina Lu gemacht haben, unten im Beschreib von dem Video eingefügt. Entweder kannst du ihn selber nachlesen oder mit jemandem, der es dir vorlesen kann. Dann weißt du, wie du den Schnee ganz selber machen kannst.